Шупашкарти Соляной микрорайонти 5-мӗш ҫурта 2022-мӗш ҫул вӗҫлениччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ӑна 2015-мӗш ҫулта ҫӗклеме пуҫланӑ. 2017-мӗш ҫулта ҫурт ҫӗклекен пӗрлешӳ панкрута тухнӑ. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ 112 ҫын халӗ те пурӑнмалли кӗтеслӗ пулайман-ха. Соляной микрорайонти 5-мӗш позицинче ҫурт вырӑнӗнче ваннӑ юрӑхсӑр никӗс тата тимӗр-тӑмӑр купи кӑна сарӑлса выртать. 5-мӗш ҫул ӗнтӗ пирӗн ҫемье ҫӗнӗ хваттерте савӑнса пурӑнмалла. Эпир вара халӗ те атте-анне килӗнче пурӑнатпӑр, тет Андрей Егоров. Вӑл 2016-мӗш ҫулта пая кӗрсе хваттер туяннӑ. За все это время я успел погасить ипотеку. Ҫак вӑхӑтра эпӗ банкран хваттер туянма илнӗ укҫана тӳлесе татрӑм. Хамӑн мӑшӑрпа паллашрӑм. Хӗр пӗрчи ҫуралчӗ. Хваттер вара халӗ те ҫук. Ҫурт вырӑнӗнче тӳрем вырӑн. Стройматериалпа каяш кӑна выртать. Иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче объекта пая кӗрсе улталанакансен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд хӑй аллине илнӗ. Вӑлах ҫурта туса пӗтермелле тесе йышӑну тунӑ. Халӗ ӗнтӗ эпир тачӑ федераллӑ фондпа ӗҫлетпӗр. Ҫак ҫурта туса пӗтерме ӗнтӗ пире 444 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хальхи куна ҫак объект регионаллӑ фонда куҫнӑ. Вӑл ӗнтӗ халӗ подряднӑй организацине тупнӑ, вӑл ӗҫсем пуҫланӑ. Пирӗн плансемпе ӗнтӗ ҫак ҫурта тепӗр ҫул вӗҫне ҫитиччен туса пӗтермелле. Халь эпир кивӗ фундаментна ватса пӗтертӗмӗр. Ҫӗнӗ фундамент яма валли хатӗрлетпӗр. Мӗнле фундамент ярса пӗтеретпӗр, колоннисене лартма пуҫлатпӑр, ҫӗнӗрен ҫурт хӑпартатпӑр. Палӑртмалла, пая кӗрсе улталанакансен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд пулӑшнипе республикӑра икӗ нумай хваттерлӗ ҫурта туса пӗтермелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти Симӗс бульварти ҫурта вара фонд туса пӗтерме йышӑнман. Пая кӗнисене тӑкаксене саплаштарӗҫ. На сегодняшний день Фонд защиты прав дольщиков Пая кӗрсе улталанакансен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд чӑрмавлӑ ҫуртсене туса пӗтерме пултарать. Ҫакна тума тӗрлӗ майсем пулмалла. Ҫурта ҫӗклекен пӗрремӗш пӗрлешӳ юридици сӑпачӗ пулмалла мар. Ҫӗр лаптӑкӗ ун ҫинче тӑмасть. Пӗрлешӳ панкрута тухнӑ, ҫурта ҫурринчен кая мар ҫӗкленӗ. Ҫакӑн чухне пая кӗрсе улталанакансем фондран пулӑшу кӗтме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Бахтияр Велиев.